Ebi byona byaba omu Shusho Centre omu rurembo rwa Mbarara, aba nibagira ngu okuza omu kereziya okashaba kwonka tikirikumara, obu n'obwire okwegaita bakagira eiraka rimwe na munonga kyahika omu bikwatiraine n'eby'entunguuka. Kandi omuntu otakweteekateekaho tashemererwa n'okubaho tukateezibwa n'ebigambo omu bwengye. The life without examination is not a life worth living. N'okwija aha kwaitu n'okugira twere. Aba Mukama Natukunda ebiborekyereire ebi nabyo bayongyera okubigambaho. Yebembeza obumwe, entunguuka, okuhwerahwerana omu burungi nana omu bubi. Omuntu ku orikwija wayakiira akasente, wakashashara kurungi kagira eki kakuhwera, buzima kwe nooba nooreeba ngu Mukama akubangiire. Motto yaitu, mbwenu ekigyendererwa kyaitu kya Mukama Natukunda motto yaitu neegira ngu walk with development. Mwongya Tadeo, Chairperson wa Mukama Natukunda nagira ngu baine bingi ebi barukyereire. Niinyenda kusiima ofiisi ya City Kamwasha Officer ahabw'obuhwezi, advice, obuhwezi na buri kimwe kyona. Kwonka tinkayebwa kusiima boodi. Abatakagyegaitsire mwije nitubakiira ahabw'okuba okwegaita n'okukora hamwe is the way to go. Okutunguuka tukiri omu kukwatanisa hamwe mbwenu nimbeeta mwije mutujoyininge omu sacco yaitu. Orikureebuza ebigombe by'abeeteeraine abwa Mbarara City nawe hariho obuhabuzi obu yaaheereza. Gavumenti nayo ekireebire yaareeba ngu omu kweteerana niho erikubaasa kuhikirira abantu baingi kubasizaho obuheereza omu ngyenderwaho y'okutunguura entaasya yaabo n'okuteekaho emirimo. Eky'okureeberaho nk'esente za Parish Development Model niziraba omu SACCOs kandi eziri cooperatives ninga shi ebibiina by'okweteerana aha level y'omuruka ninga shi waadi omu rurimi orw'etawuni. Waareeba puroguraamu nk'emyoga eyaabaire neetagetinga skills ninga shi erikudevelopinga skills nayo neereebera omu kweteerana omu SACCOs ezi twabaire nitweta emyoga SACCOs ziri aha level ya constituency. Ahabwa TV West ndi Ssenyomo Gideon.